sore, selamat malam, selamat pagi, selamat siang. Pada sore ini, saya lagi kurang enak badan, dimana dada saya terasa sakit, terus kepala juga kurang, ya sakit juga ya, bukan kurang sakit, maksudnya sakit, sehingga badan terasa lemah sekali. Nah, saat ini saya mau terapi. Terapinya 2 tetes minyak angin ini disertai air panas, boleh di shoot. Nah, dalam air panas ini ada kulit jeruk yang sudah dididihkan, ya kurang lebih tadi 5 menit. Nah, sekarang saya teteskan ini. Nah, tujuannya untuk melegakan pernapasan. Nah, kemudian alat yang perlu digunakan adalah ini, selimut ini. Caranya adalah kita usahakan tidak ada yang keluar. Nah, seperti ini. Ya. Lalu dihirup. Biarkan sampai 5 atau 6 menit. Aromanya itu kita hirup. Pastinya keringat, saudara. Nah, justru keringat ini memacu, tujuannya untuk membuka pori-pori. Ya, untuk membuka pori-pori. Dan sementara kita duduk begini, kita rasakan aroma terapi dari air panas ini. Banyak orang sekarang ini takut kalau dada sudah sesak, tenggorokan mengunyah apa menelan juga susah. Itu larinya yang dicemaskannya itu corona. Nah, untuk itu kita perlu terapi seperti ini. 5 sampai 6 menit. Tarik nafas, buang pelan-pelan. Tarik nafas, buang pelan-pelan. Nah, seperti ini. Keringat kan? Nah, kalau sudah rasa seperti ini, kita rasanya enak, lebih ringan. Karena kita belum sampai 5 menit, 6 menit, tutup lagi. Ya. Tarik nafas, buka pelan-pelan. Tarik nafas, buang pelan-pelan. Tidak salah juga buka mulut. Nikmat, saudara-saudara. Nikmat dan ringan. Ya, nikmat. Jadi tidak salah, saudara. Kita buat terapi alami. Dan ini sangat membantu melegakan tenggorokan, pernapasan. Ya, pastikan saudara-saudara yang sekarang ini lagi kurang enak badan, yang pegal-pegal, buat seperti ini. Air dipanaskan, biarkan dia mendidih, lalu kasih masuk kulit jeruk. Kalau ada kulit jeruk, kalaupun tidak ada kulit jeruk, boleh
daun-daun yang lain. Tujuannya adalah hanya untuk terapi, aromaterapi. Ya. Sekian dan terima kasih. Ya. Sebelum melanjutkan nonton video ini, pastikan subscribe, like, dan share. Terima kasih.